Үйэлээҕи түстүүр архыып эйгэтигэр үлэлиир-хамсыыр дьоҥҥо-сэргэҕэ биһиги идэлээх бырааһынньыккытынан өссө төгүл эҕэрдэбитин ыытабыт уонна салгыы сүрүн соруктар регионнааҕы күрэх түмүктүүр түһүмэҕин туһунан билиһиги билигин салгыы кэпсэтиэхпит. Ол курдук, кулун тутар тохсус 15 күннэригэр Дьокуускайга сүрүн соруктар күрэх регионнааҕы түһүмэҕин финалы ыытыллар. Бу туһунан биһиэхэ Василий Павлов Саха Республикатын билим дьоҕус академиятын ректора Василий Климович ыалдьытты кэллэ. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда буоллун. Дьэ, оттон бу хамсык кэмигэр Василий Климович эйигин кытта биһиги скайп нөҥүө элбэхтэ холбономмут бу кэпсэппиппит. Онон бүгүн илэ көрсөммүт, дьэ бу студиябытыгар эйигин кытта кэпсэтэрбититтэн Юргияны кытта үөрэн олоробут. Дьэ бу биһиги сүрүн соруктар туһунан буолаары турар диэтибит, бу туһунан баһаалыстайын кэпсииргэр ыҥыры этибит. Бу улахан федеральнай куоталаһыы буолар. Төрдүс төгүлүн ыытабыт. Быһылга төрдүһэ буолар биһиэхэ. Хыл аайы хүүстэн тахха 107 тонча быһылга оҕо кыттар. Аҕыйах күн устатыгар билигин дистанционнай көрүҥүнэн барта буолуоҕа. Ол группаларга хайдаллар уонна уон арааһынай наука хайысхаларыгар кинилэр бэйэлэрэ проект оҥоруохтаахтар. Ол проектарынан куоталаһаннар учуонайдар иннилэригэр кэпсээн бүтэһигэр биһиги онно бу оҕолор үчүгэйдик кытыннылар диэн туохтаан бартын бу даннайдарын биһи хомуйаммыт туохха ыытабыт Сириуска. Сириустен билигин образовательнай улахан хынтыр бар үөрэҕирии хынтыра Сочига урукку били олимпийскай деревня тутуллубута. Ону буоллаҕына үчүгэй баайы туох талант уонна успехтан тэрилтэ халайар. Ону биһиги дойду президена попечительскай советын туга председателэ буолар Владимир Путин. Бу тэрилтэ буоллаҕына үчүгэй баайы конкурһугар оҕолор хаха хериттен баран кыттааччылар хылаайы уонна оны кыайаннар үчүгэй университеттарга үөрэнэ киирэллэр босхотой. Бээлэрэ буоллаҕына ааттарынан ыҥырыылаах. Маннаттан бу сүрүн соруктарга хас класс оҕолор кытталлар? Биһиэхэ бу хэттистэн 11 класс оҕолор кытталлар. Үксүгэр онус, тохсус класс оҕолор үчүгэй бааты кыттааччылар, 11 класстар эмиэ. Ону таһынан буллаҕын этиэхпин маарабын биһиэхэ холобур хаһан да киһи токкуйдуоҕун хөбөтө космос инженерията диэн олус күүскэ хайдан турар оҕолор онон улаханнык интириэһиргииллэр. Онно биһиэхэ 19 сыллаахха олус үчүгэйдик кыттаннар, оҕолор бэйэлэрин көрдөрөннөр, элбэх интэриэһинэй энергомаш эҥин курдук улахан космическай тэрилтэлэргэ баран үлэлии сылдьыбыттар, онтон билигин үчүгэй университеттарга үөрэнэ сылдьаллар. Төрдүс төгүлүн ыытыллар диэбит эбит. Дьэ, оннотон туох уратылааҕый быйылгы бытарааһыммыт? Биртэн ураты эбиллии туолар. Уратыта диэн улахан барыта билигин дистанционнай буолар. Улаата урут буоллаҕына оҕолор бары бииргэ мунньустан олорон илиилэринэн оҥорор буоллахтарына билигин тылларынан үчүгэй баайты кэпсэтэннэр туохтаан дьүһүннээн туохтаан быһаарыахтара. Онтон дьиҥинэн онтон эмиэ үчүгэй биир өттүнэн тоҕо диэтэххэ бу хайдах буоллаҕына хаҥа технологияны туһанан үлэлииргэ оҕолор үөрэнэллэр уонна ону таһынан кинилэр буолла үчүгэйдик холобур бэйэлэрин идиэйэлэрин таһааралларыгар концепцияларын хуруйалларга көмөлөһүөҕэ тоҕо диэтэххинэ бу куоталаһыыны кыайбыт оҕолор бары эссе хуруйаллар ол эсселарын ыыталлар холобур Сириуска онтон эмиэ скайпанан бу Сириустан эксперттэр кэпсэтэннэр эмиэ оҕолорбутун таланнар ыҥыраллар. Ото бу сүрүн соруктар диэн ааттаах олата бу оҕолор бу күрэххэ усанан туохха ордук болҕомтолорун ууруохтаах ханнык эрэ сыалы хоругу кинилэр ситиэхтээхтэр ханнык эрэ задачаны хуттуохтаахтар оҥоруохтаахтар диэн Бу туохха аан дойдугантан эһи барыта улахан уларыйыы бара турар. Ол курдук билигин цифровой трансформация тугар олоробут диби биһиги кэмигэр. Ол курдук улахан элбэх буоллаҕына ыппыралардаах большие данные диэн искусственный интеллект, хаҥа буоллаҕына робототехника, космический индустриялар хайдыллар. Ол аата бу биһиги дойдубут Россия буоллаҕына инники барарыгар хаамай таһымнаах хаамай туох киһи наадыйар өрүттэригэр оҕолор буоллаҕына үлэлээн онно бэйэлэрэ проект оҥоруохтаахтар. Уонна бу проектарынан талыллыбыт оҕолор Сириуска бараннар хаамай биһиги дойдубут бастыҥ учуонайдарын кытта бииргэ үлэлэһэннэр проект оҥороннор онтуктарын таһааран көрдөрүөхтээхтэр. Тоҕо диэтэххинэ бүтэһигэр тиийэн кинилэр биһиги дойдубут хайдыытыгар көмөлөһүөхтэрэ диэн ыалта. Ботон билим дьоҕус наука академиятын үлэтин хамнаһын, проекттарын, дети буолара турар кэмпириэнсийэлэр, Ини бартын биһиги оттон бу Ленский край диэн сайт нөҥүө билэбит дии. Сайт нөҥүө билэбит, онно биһиэхэ барыта YouTube-ка көстөр. Ону бүгүн буоллаҕына үс чаастан биһиги бу туохпут куоталаһыыбыт аһыллыыта буолар, онно баһаалыста көрөөрүҥ. YouTube-ка киирэн. Уонна элбэх ба биһиэхэ онно YouTube-ка элбэх туохтаахпыт, информациялаахпыт ону Оттон көрөөрүҥ. олох маннык чопчу холобурдаан туран дии бу дьоҕус академия чилиэттэрэ бу инники даҕаны сылларга Бу маннык күрэскэ үгүстүк элбэхтик кыттан ааспыт буоллахтара. Ситиһиилэрэ иһин элбэҕэ буолуо дии. Ситиһиилэрэ элбэх. Билигин хастаан үчүгэй баҕайы кыахтаах оҕолор биллиилээх университетка үөрэнэ сылдьаллар диэн итэбин. Холобур, холобур Нюрнбергиттэн биир үчүгэй оҕо баар этэ Денис Еремин диэн. Ол бэйэтэ буоллаҕына атын предметтэргэ үскэ эҥин түөккэ эрэ үөрэммит буоллаҕына, холобур эгиэтинэн ханнык университекка киирэр ыарахан этэ. Ол эрээри бу туоха куоталаһыыга кыттан кини бэйэтин аатыгар ыҥырыы ылан билигин Бауманкаҕа бастыҥ маайтык үөрэнэ сылдьа бастыҥнык. Онон дьиҥинэн талааннаах оҕолор билигин таххалларыгар олус үчүгэй кэм үөскээбиттэн инженернэй эҥин илиилэринэн көмүс илиилээх оҕолор уонна токкуйдаах мындыр уус оҕолор тахыахтарын үчүгэйдик. Василий Климович, оттон быйыл бу дьэ Россияҕа билим уонна технология сылын биллэрэн тураллар. Манна холобура дьэ оҕолорго анаан ол быраас эмиэттэн үлэ-хамнас ыытыллар буолуохтаах дии. Үлэ-хамнас ыытыллар. Биһи 2 сүүрбэкки сыллаахха аан дойдутааҕы куоталаһыыбыт буолуохтаах интеллектуальный оонньуубут диэн. Онтукпутугар биһи бэлэмнэнэбит уонна бу сайын биһиги анаабытыгар элбэх аһаҕас туохтар буолуохтара. Ону үчүгэйдик күүтэн олоробут уонна онтукпутугар бэлэмнэнэбит. Билигин оҕолор бары билэҕит вакцинация кэнниттэн дьалы балаһыанньа үчүгэй буолла дии саныыбын. Дьолус үчүгэй. Махтанабыт бүгүн кэлэн бу кэпсээбиккэр, билиһиннэрбиккэр, үрдүк таһымнаахтык буолан ааһаргар баҕарабыт. Оҕолоруттан кынаттананнар, инникитин бу тас да дойдуларга тиийэ тиһилэниннэр. Аха.